សង្ខេបតិច ហើយបានអារាធនានិមន្តព្រះសង្ឃស្វាត់ជ័យតែម្ដង Iriyā នមស្ការថ្វាយបង្គំនៃខ្ញុំព្រះករុណាចូលមានដល់ព្រះដ៏មានព្រះភាគអង្គនោះ ព្រះអង្គជាដ៏ប្រសើរទ្រង់ត្រាស់ដឹងនូវញេយ្យធម៌ទាំងពួងដោយប្រពៃចំពោះព្រះអង្គ ឥតមានគ្រូអាចារ្យណាប្រដៅព្រះអង្គឡើយ។ Ye ca dhammā atītā ca ye ca dhammā anāgatā paccuppannā ca ye dhammā ahaṃ vandāmi sabbadā. Ye ca saṅghā atītā ca ye ca saṅghā anāgatā paccuppannā ca ye saṅghā ahaṃ vandāmi sabbadā. បបិទ្ធព្រះករុណាគ្រប់ព្រះអង្គដ៏ចម្រើន នៅក្នុងឱកាសនេះខ្ញុំព្រះករុណាទាំងឡាយនឹងបានអារាធនានិមន្តលោកម្ចាស់គ្រប់ព្រះអង្គដែលមានព្រះវត្តមានគង់ជាព្រះអធិបតីនៅក្នុងទីបញ្ញកម្មនេះ ដើម្បីបានស្វាត់ជាយនៅព្រះធម៌ព្រះបតិមោក្ខដូចតទៅ។ សូមអារាធនានិមន្ត សូមអនុមោទនា អនុមោទនាស្ដាប់នៅព្រះធម៌ដើម្បីចម្រើននៅសតិបញ្ញា សូមអនុមោទនា មេ ណាសូមនមស្ការក្រាបថ្វាយបង្គំប្រជុំបីនៃព្រះត្រៃរតន៍ដោយសេចក្តីគោរពនិងដោយសេចក្តីជ្រះថ្លា។ ណាសូមនមស្ការក្រាបថ្វាយបង្គំចំពោះព្រះគ្រូមង្គលធម្មកិច្ច ព្រះជាគណៈ និងជាព្រះគ្រូចៅអធិការវត្តនិក្រថវ័នកតតឹង និងសូមនមស្ការក្រាបថ្វាយបង្គំចំពោះព្រះគ្រូវជ្របញ្ញាកុសភាព ព្រះមេធានុរៈដែលជាព្រះគ្រូសូត្រស្ដាំវត្តនិក្រថវ័នកតតឹង និងសូមនមស្ការក្រាបថ្វាយបង្គំចំពោះព្រះគ្រូវិជ្ជាបញ្ញាសង្វរៈដែលជាព្រះគ្រូសូត្រឆ្វេង និងសូមនមស្ការក្រាបថ្វាយបង្គំចំពោះព្រះថេរានុថេរៈគ្រប់ព្រះអង្គដែលគង់នៅក្នុងវត្តនិក្រថវ័នកតតឹង និងចម្រើនពរញាតិញោមជាពុទ្ធបរិស័ទទាំងអស់ដែលនៅក្នុងវត្តនិក្រថវ័នកតតឹងដែលកំពុងស្ដាប់។ អញ្ចឹងក៏សូមអារាធនានិមន្តលោកម្ចាស់តាំងចិត្តស្វាត់ជាយនៅព្រះភិក្ខុបតិមោក្ខដូចតទៅ ហើយក៏អញ្ចឹងក៏ញាតិញោមជាពុទ្ធបរិស័ទក៏តាំងចិត្តស្ដាប់នៅព្រះភិក្ខុ ស្ដាប់នៅព្រះសង្ឃស្វាត់ជាយនៅព្រះភិក្ខុបតិមោក្ខដូចតទៅ។ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Suṇātu me bhante saṅgho, āyupassatha paṇṇaraso, yadi saṅghassa pattakallaṃ, saṅgho upasatthaṃ kareyya, pātimokkhaṃ uddiseyya, saṅghassa pubbakiccaṃ parisuddhaṃ, āyasmanto ārocetha, pātimokkhaṃ uddisessāmi, taṃ sabbeva santā sādhukaṃ suṇoma manasikaroma. Yassa siyā āpatti so āvikareyya, asantiyā āpattiyā taṇhī bhavitabbaṃ, taṇhībhāve na kappānāyasmante parisuddhete vedissāmi, yathā kappānapaccekapuṭṭhassa veyyākaraṇaṃ hoti, evamevaṃ evarūpāya parisāya yāvatatiyaṃ anusāvitaṃ hoti. Yo pana bhikkhu yāvatatiyaṃ anusāviyamāne sarameṇo santaṃ āpattiṃ nāvikareyya, sampajjiṇṇa musāvādassa hoti, sampajjiṇṇa musāvādo kappānāyasmanto antarāyiko dhammo vutto bhagavatā, tasmā sarameṇena bhikkhunā āpannena visuddhibhikkhunā santi āpatti āvikātabbī, āvikatahi sabbaso hoti. Uṭṭhātaṃ kho āyasmanto niddinnaṃ, tatthāyasmante pucchāmi, gacchātha parisuddhā. Dutiyampi pucchāmi, gacchātha parisuddhā. Tatiyampi pucchāmi, gacchātha parisuddhā. Parisuddhetthāyasmanto, tasmā taṇhā evametaṃ dhārayāmi. Niddinnuddesā niṭṭhito. Tatra me cattāro pārājikā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Yo pana bhikkhu bhikkhūnaṃ saṅghasājīvasamāpanno saṅghaṃ apaccakkhāya tuppalāyaṃ anavikkatvā methunaṃ dhammaṃ paṭiseveyya, antamaso tiracchānagatāyapi pārājiko hoti asaṃvāso. Yo pana bhikkhu gāme vā araññe vā attānaṃ theyyasaṅkhātaṃ āniyeyya yathārūpe adaṇḍatene riccino coraṃ gahetvā haneyyaṃ vā bandheyyaṃ vā pabbājeyyaṃ vā corassepi lūse mulahase dīnase te tathārūpaṃ bhikkhu attānaṃ adhiyamino ayampi pārājiko hoti asaṃvāso. Yo pana bhikkhu sañcicca manussavaggahaṃ jīvitaṃ voropeyya satthahārakaṃ vā sapariyeseyya maraṇavaṇṇaṃ vā saṃvaṇṇeyya maraṇāya vā samādapeyya ambho purisa khandhehi me nāpapākena te jīvitena matante jīvitā seyyo te iti cittamanocattasaṅkappo. Na khampariyāyena maraṇavaṇṇaṃ vā saṃvaṇṇeyya maraṇāya vā samādapeyya ayampi pārājiko hoti asaṃvāso. Yo pana bhikkhu anabhijānaṃ uttarimanussadhammaṃ attūpanāyikaṃ alamariyañāṇadassanaṃ samuddicariya ete ca nāme ete passameti tato aparena samayena samaṇo gehiyamāno vā asamaṇo gehiyamāno vā appannaveso te bhikkhave evaṃ vadeyya acināmevaṃ āvuso avacaṃ cināmi. Ābhāsaṃ bhāsāmi tucchamosa vilapante aññatra adhimāni ayampi pārājiko hoti asaṃvāso. Tattha kho āyasmanto cattāro pārājikā dhammā yesaṃ bhikkhu aññataraṃ vā aññataraṃ vā ābhāyatvā na labhate bhikkhu esa taṃ saṃvāsaṃ yathā pure tathā pacchā pārājiko hoti asaṃvāso. Tatthāyasmante pucchāmi kaccatha pārisuddhā. Dutiyampi pucchāmi kaccatha pārisuddhā. Tatiyampi pucchāmi kaccatha pārisuddhā. Pārisuddhetthāyasmanto tasmā taṇhā evametaṃ dhārayāmi. Pārājiko teso naṭṭhito. Ime kho panāyasmanto terasa saṅgīti sesā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Sañcetandikasokā visuddhē aññatra supinantasaṅgīti sesā. Yo pana bhikkhu atanna vipariṇa tena cittena methugāmena saddhaṃ kāyasaṃsaggaṃ samāpajjeyya hatthagehaṃ vā veṇagehaṃ vā aññatarassa vā aññatarassa vā aggassa parāmasanaṃ saṅgīti sesā. Yo pana bhikkhu atanna vipariṇa tena cittena methugāmaṃ duṭṭhullāhi vijjāhi abhiseyeyya tatthaṃ yo vā yo vā taṃ methunūpasañhitāhi saṅgīti sesā. Yo pana bhikkhu atanna vipariṇa tena cittena methugāmassa santike attakāmaṃ paricareyya yavanaṃ bheseyya etattakāmaṃ bhagini paricareyya nāññamiti sasīlavantaṃ kalyāṇadhammaṃ brahmacāriṃ etena dhammena paricareyyāti methunūpasañhitena saṅgīti sesā. Yo pana bhikkhu sañcarattasamāpajjeyya atthāya vā purisamāthaṃ purisassa vā adhimāthaṃ ceyyatanāya vā cāratanāya vā antamaso taṅkhaṇikāyapi saṅgīti sesā. Saññā ca kāyā pana bhikkhunā gotaṃ kārayamānena asammekaṃ ādatte sappamāṇikaṃ kāretabbā tatretaṃ pamāṇaṃ. Dīghassa dvitassa vidatthiyā sukkadda vidatthiyā theriyassa tatra bhikkhu abhinetabbā vatthudesanāyāti. Bhikkhūhi vatthuṃ desetabbaṃ anārambhaṃ sapparakkhamanaṃ. Sārambhe ca bhikkhu vatthusmiṃ apparakkhamaṇe saññā ca kāyā gotaṃ kāreyya bhikkhūhi anabhineyya vatthudesanāya pamāṇaṃ vā attakāmeyya saṅgīti sesā. Mahallakaṃ pana bhikkhunā vihāraṃ kārayamānena sasammekaṃ ādatte sā bhikkhu abhinetabbā vatthudesanāyāti. Bhikkhūhi vatthuṃ desetabbaṃ anārambhaṃ sapparakkhamanaṃ. Sārambhe ca bhikkhu vatthusmiṃ apparakkhamane mahallakaṃ vihāraṃ kāreyya bhikkhūhi anabhineyya vatthudesanāya saṅgīti sesā. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ duṭṭhadosaṃ appatītaṃ amūlakena pārājikena dhammena anuddaseyya appevaṇṇamānaṃ imamhā brahmacariyā cāveyyanti tato aparena samayena samaṇo gehiyamāno vā asamaṇo gehiyamāno vā amūlakañca vatthaṃ adhikaraṇaṃ hoti bhikkhu ca dosaṃ pattadāti saṅgīti sesā. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ duṭṭhadosaṃ appatīto aññāpakiyyassa adhikaraṇassa kañci desālesamataṃ upādeyya pārājikena dhammena anuddaseyya appevaṇṇamānaṃ imamhā brahmacariyā cāveyyanti tato aparena samayena samaṇo gehiyamāno vā asamaṇo gehiyamāno vā aññāpakiyyañca vatthaṃ adhikaraṇaṃ hoti kocci desālesamataṃ upādanno bhikkhu ca dosaṃ pattadāti saṅgīti sesā. Yo pana bhikkhu samaggassa saṅghassa bhedāya parakkameyya Taṃ na saṃvattanti, kaṃ ve adhikaraṇasamatheyyapaccayā tatheyya. So bhikkhu bhikkhūhi evamassa vacanīyo: Me āyasmassamaggassa sakkassa bhediyaparakkame bhede na saṃvattanti, kaṃ ve adhikaraṇasamatheyyapaccayā. Atha sesametāyasmasakkena sammako hi saṅgho samudamino avivedamino ekadeso phāsu viharatīti. Evañca so bhikkhu bhikkhūhi vacamino tatheva paggaṇheyya, so bhikkhu bhikkhūhi yāva daṭṭheyya samaṇopasitabbo, tassa pāṭinissakkhiyā yāva daṭṭheyya. Yañce samaṇopasiyya meno taṃ pāṭinissajjeyya, iccedaṃ kusalaṃ, no ce pāṭinissajjeyya, saṅghe disesā. Tasseva kho pana bhikkhussa bhikkhu hoti anuvattakā vakkavittakā ekavi dvevi tayovíti. Evaṃ vadeyyuṃ: Me āyasmanto etaṃ bhikkhuṃ kañci āvajjatha, dhammavīti ce so bhikkhu, vinayavīti ce so bhikkhu, amhākañce so bhikkhu candañca ruciñca ādiyya voharati ce na tenopasīdati, amhākampītaṃ khamatīti. Te bhikkhū bhikkhūhi evamassa vacanīye: Me āyasmanto evaṃ āvajjatha, na ce so bhikkhu dhammavīti, na ce so bhikkhu vinayavīti, me āyasmantā nāpi saṅghabhedo rucitassametāyasmantā na saṅghena sammako hi saṅgho samudamino avivedamino ekadeso phāsu viharatīti. Evañca te bhikkhū bhikkhūhi vacamine tatheva paggaṇheyyuṃ, te bhikkhū bhikkhūhi yāva daṭṭheyya samaṇopasīdabbe, tassa pāṭinissakkhiyā yāva daṭṭheyya. Yañce samaṇopasiyya mene taṃ pāṭinissajjeyyuṃ, iccedaṃ kusalaṃ, no ce pāṭinissajjeyyuṃ, saṅghe disesā. Bhikkhu paneva dubbacajjitako hoti uddesapariyāpannesu saṅghappatesu bhikkhūhi sahadhammikaṃ vacamino etaraṃ āvacanīyaṃ karoti: Me maṃ āyasmanto kañci āvajjatha kalyāṇaṃ ve pāpakaṃ ve, ahampāyasmante na kañci vakkhāmi kalyāṇaṃ ve pāpakaṃ ve, veramathāyasmanto mama vacanāya. Te so bhikkhu bhikkhūhi evamassa vacanīyo: Me āyasmā attānaṃ āvacanīyaṃ akāse vacanīyameva āyasmā attānaṃ karotu, āyasmāpi bhikkhū vadatu sahadhammena, bhikkhūpi āyasmantā vakkhanti sahadhammena, evaṃ saṃvattehi dasapekkaveto parisāyatthi aññamaññavacanena aññamaññavuṭṭhāpanena. Evañca so bhikkhu bhikkhūhi vacamino tatheva paggaṇheyya, so bhikkhu bhikkhūhi yāva daṭṭheyya samaṇopasīdabbo, tassa pāṭinissakkhiyā yāva daṭṭheyya. Yañce samaṇopasiyya meno taṃ pāṭinissajjeyya, iccedaṃ kusalaṃ, no ce pāṭinissajjeyya, saṅghe disesā. Bhikkhu paneva aññataraṃ kammaṃ ve nikammaṃ ve upanissāya viharati kuladūsako pāpasamācāro, tassa kho pāpakā samācārā sayanti ca kulāni ca tena duttāni dissanti ca vasayanti ca. So bhikkhu bhikkhūhi evamassa vacanīyo: Āyasmā kho kuladūsako pāpasamācāro, āyasmato kho pāpakā samācārā dissanti ca vasayanti ca kulāni cāyasmatā duttāni dissanti ca vasayanti ca, pakkamathāyasmā imamhā āvāsaṃ āranti, idha vā senāti. Evañca so bhikkhu bhikkhūhi vuccamino, te bhikkhū evaṃ vadeyya: Chandakkhemino ca bhikkhū, dosakkhemino ca bhikkhū, mohakkhemino ca bhikkhū, bhayakkhemino ca bhikkhū, tādisakāreyyā āpattiyā ekañca pabbajenti, ekañca na pabbajenti. Te so bhikkhu bhikkhūhi evamassa vacanīyo: Me āyasmā evaṃ āvajja, na ca bhikkhū chandakhemino, na ca bhikkhū dosakhemino, na ca bhikkhū mohakhemino, na ca bhikkhū bhayakhemino. Āyasmā kho kuladūsako pāpasamācāro, āyasmato kho pāpakā samācārā dissanti ca vasayanti ca kulāni cāyasmatā duttāni dissanti ca vasayanti ca, pakkamathāyasmā imamhā āvāsaṃ āranti, idha vā senāti. Evañca so bhikkhu bhikkhūhi vuccamino tatheva paggaṇheyya, so bhikkhu bhikkhūhi yāva daṭṭheyya samaṇopasīdabbo, tassa pāṭinissakkhiyā yāva daṭṭheyya. Yañce samaṇopasiyya meno taṃ pāṭinissajjeyya, iccedaṃ kusalaṃ, no ce pāṭinissajjeyya, saṅghe disesā. Attadaṃ kho āyasmanto terasa saṅghe disesā dhamme anavappatamāpattakā cattāro yāva daṭṭheyya kāyesa bhikkhu aññataraṃ ve aññataraṃ ve āvajjitvā yāva dehañcīnaṃ paṭicchadeti, tāvateha tena bhikkhunā akāmā parivatthabbaṃ, parivatthaparivāsena bhikkhunā uttaraṃ chārattaṃ bhikkhumānateyya paribbājitabbaṃ ca. Na mānato bhikkhu yathāseyya vīsatigaṇo bhikkhusaṅgho, tattha so bhikkhu abbhetabbo. Ekenapi ce ūno vīsatigaṇo bhikkhusaṅgho, taṃ bhikkhuṃ abbheyya, so ca bhikkhu anabbhito, te ca bhikkhū girāhā ayaṃ tattha samijjhaṃ. Tatthāyasmante pucchāmekañca dha parisuddhiyā, dutiyampi pucchāmekañca dha parisuddhiyā, tatiyampi pucchāmekañca dha parisuddhiyā, parisuddhetthāyasmanto, tasmā tumhe yāvametaṃ dhārayāmi, saṅghe diseso tesaṃ niṭṭhito. Ime kho panāyasmanto dve aniyatā dhamme uddesaṃ āgacchanti. Yo pana bhikkhu maṅgakāmena saddaṃ eko ekāya paricchanne āsane alaṅkammaniye nisajjaṃ kappeyya, dhammena saddeyya vacasā upasekkhati, smattena dhammena aññatra Antarena vateyya pārājikena ve saṅghe disesena ve pācittiyena ve nisajjampi kho pana jinnamino. Dhammena aññatarena kāretabbo pārājikena ve saṅghe disesena ve pācittiyena ve yena ve sasattheyya vacasā upāsakā vateyya tena so bhikkhu kāretabbo. Ayaṃ dhammo aniyato na heva kho pana cānaṃ āsanaṃ hoti nilaṅgamaniyaṃ. Alaññako hoti mitukkimāto dolahe viccahe obhesito. Yo pana bhikkhu tathārūpe āsane mitukkhimena saddhaṃ ekaṃ ekāyaraho nisajjaṃ kappeyya dhammena sattheyya vacasā upāsikā disvā pana dhammena aññatarena vateyya saṅghe disesena ve pācittiyena ve nisajjampi kho pana jinnamino pana dhammena aññatarena kāretabbo saṅghe disesena ve pācittiyena ve yena ve sasattheyya vacasā upāsakā vateyya so bhikkhu kāretabbo. Ayampi dhammo aniyato. Attadaṃ kho āyasmanto dve aniyatadhamme. Tatiyasmante bojjhaṅgikañca tappārisuddhi. Dutiyampi bojjhaṅgikañca tappārisuddhi. Tatiyampi bojjhaṅgikañca tappārisuddhi. Parisuddhetthāyasmanto tasmā taṇhāyeva metaṃ tiriyamiṃ aniyato tesaṃ naṭṭhetaṃ. Ime kho panāyasmanto taṃsa nissaggiyā pācittiyadhamme uddesaṃ āgacchanti. Na te tacīvarasmiṃ bhikkhunā tasmā kaṭhinetassa paramaṃ atirekacīvaraṃ dhāretabbantaṃ āṭākamāyatho nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Na te tacīvarasmiṃ bhikkhunā ubbhatasmā kaṭhine karattabbe ce bhikkhu tacīvarena vāpavaseyya aññatra bhikkhusammatiyā nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Na te tacīvarasmiṃ bhikkhunā ubbhatasmā kaṭhine bhikkhuno paneva akālacīvaraṃ uppajjeyya. Gamanena bhikkhunā pariggahetabbe pariggahetvā khappameva kāretabbe no ce saparipūre me saparīmantena bhikkhunā taṃ cīvaraṃ na kappetabbem ūnā saparipūreyya satiyā paccaseyya tato ce uttaraṃ na kappeyya satiyā paccaseyya nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā pūraṇacīvaraṃ dvippayā ve rājjappayā ve akhaṇappayā ve nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā hatthato cīvaraṃ paṭiggaṇheyya aññatra pārivaṭṭakā nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikāya gahapataṃ ve gahapatānaṃ ve cīvaraṃ paññapeyya aññatra samayā nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Tatthāyaṃ samayo acchande cīvaravi hoti bhikkhu natthi cīvaravi ayaṃ tattha samayo. Tañce aññātiko gahapate ve gahapatāne ve bahūhi cīvarehi abhihato pavāreyya santarottaraparimantena bhikkhunā tato cīvaraṃ sāditabbem tato ce uttaraṃ sādiyeyya nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Ye kho paneva uddisā aññātikassa gahapatissa ve gahapatāne ve cīvaracetāpanā upakkhaṭā hoti iminā cīvaracetāpanena cīvaraṃ cetāpetvā attanāmaṃ bhikkhuṃ cīvarena acchadisameti. Tatra ce so bhikkhu pubbe appavārito upasaṅkamatvā cīvare vikappaṃ āpajjeyya. Tato vattamaṃ āyasmā iminā cīvaracetāpanena evarūpaṃ ve evarūpaṃ ve cīvaraṃ cetāpetvā acchadehīti kalyāṇakamyataṃ ūpādeyya nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhuṃ paneva uddissa uppannā aññātikānaṃ gahapatīnaṃ ve gahapatānīnaṃ ve paccekacīvaracetāpanā upakkhaṭā honti imehi mayaṃ paccekacīvaracetāpanehi paccekacīvarāni cetāpetvā attanāmaṃ bhikkhuṃ cīvarehi acchadisameti. Tatra ce so bhikkhu pubbe appavārito upasaṅkamatvā cīvare vikappaṃ āpajjeyya. Tato vattamaṃ āyasmanto imehi paccekacīvaracetāpanehi evarūpaṃ ve evarūpaṃ ve cīvaraṃ cetāpetvā acchadetha upavasatha kalyāṇakamyataṃ ūpādeyya nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhu paneva uddissa rājjyo ve rājabhoggo ve brāhmaṇo ve gahapatiko ve dutena cīvaracetāpanaṃ āpattaṃ cetāpanena cīvaraṃ cetāpetvā attanāmaṃ bhikkhuṃ cīvarena acchadehīti. Sañcituttā taṃ bhikkhuṃ upasaṅkamatvā evaṃ vadeyya: Idaṃ kho bhante āyasmantaṃ uddissa cīvaracetāpanaṃ āpattaṃ paṭiggaṇhātu āyasmā cīvaracetāpananti. Tena bhikkhunā saddutto evamassa vacanīyo: Na kho mayaṃ āvuso cīvaraṃ cetāpanaṃ paṭiggaṇhāma cīvaraṃ yathā mayaṃ paṭiggaṇhāma kālena kappeyyanti. Sañcituttā taṃ bhikkhuṃ evaṃ vadeyya: Atthi panāyasmato kacci veyyāvacca karoti cīvarati. Kena bhikkhave bhikkhunā veyyāvaccakaraṇe desitabbō ārāmiko ve upāsako ve eso kho āvuso bhikkhūnaṃ veyyāvaccaṃ karoti. Sañcituttā taṃ veyyāvaccakaraṃ saññāpetvā taṃ bhikkhuṃ upasaṅkamatvā evaṃ vadeyya: Yaṃ kho bhante āyasmā veyyāvaccakaraṇe desasaññato samaye upasaṅkamato āyasmā kālena cīvarena taṃ acchadessati. Te cīvarate kena bhikkhave bhikkhunā veyyāvaccakaro upasaṅkamatvā dvāttakāto choditabbo sāritabbō. Atha me āvuso cīvarena tathāgataṃ cetiyaṃ saraṇaṃ tañceva arahaṃ abhinappatteyya, iccetaṃ kusalaṃ no ce abhinappatteyya. Catuggato pañcagato chaggato paramattha nibbutena uddissa dātabbaṃ. Catuggato pañcagato chaggato paramattha nibbutaṃ uddissa dātabbaṃ tañceva arahaṃ abhinappatteyya, iccetaṃ kusalaṃ no ce abhinappatteyya. Tato ce uttaraṃ veyyāmamma tañceva arahaṃ abhinappatteyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. No ce abhinappatteyya, yatassa cevāracittapannaṃ appattaṃ yaṃ khattu me āyasmanto bhikkhuṃ uddissa cevāracittapannaṃ pahīnantaṃ, na taṃ tassa bhikkhuno kiñci atthaṃ anupaddeyya. Cintayāyasmanto cevāravaggo paṭhamo. Yo pana bhikkhu kasiyaṃ missakaṃ santhataṃ kārapeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu sattakallakannaṃ elakalomena santhataṃ kārapeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Navaṃ pana bhikkhunā kariyaṃ kārayamānena dve bhikkhū sattakallakannaṃ elakalomena āditappitattiyaṃ uddittānaṃ catutthaṃ kuccariyānaṃ anatīci bhikkhu dve bhikkhū sattakallakannaṃ elakalomena tatiyaṃ uddittānaṃ catutthaṃ kuccariyānaṃ navaṃ santhataṃ kārapeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Navaṃ pana bhikkhunā santhataṃ kārapetvā vissajjetvā vā avissajjetvā vā aññaṃ navaṃ santhataṃ kārapeyya, aññatra bhikkhu sammatiyā, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Nisīdena santhataṃ pana bhikkhunā kariyamānena pūrṇasanthatassa sammatassa katavītatthi āditappitāpanākaraṇāya. Navaṃ nisīdena santhataṃ kārapeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhuno paneva adinnamaggapaṭipannassa elakalomena uppajjeyya ākaṅkhamānena bhikkhunā sahatthā haritabbāni asanthe hārake. Tato ce uttaraṃ hareyya asanthepi hārake, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā elakalomena yo pana bhikkhu cittaruparajataṃ uggaṇheyya vā uggaṇhapeyya vā upanigataṃ vā sattiyāya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu nānappakārakaṃ rūpiyasaṃvohāraṃ yo pana bhikkhu nānappakārakaṃ kāyavākāya sammāpajjeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Kosiyavaggo dutiyo. Tisaha paramaṃ atirekapattotirītapattaṃ atthakammayato, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu ūna pañcapattānena pattena aññaṃ navaṃ pattaṃ chetabheyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Tena bhikkhunā sappatto bhikkhuparisāya nissajjitabbo. Yo ca tassa bhikkhu parisāya pattapariyanto, ca tassa bhikkhunā phaditabbo, ayante bhikkhu patto yāva bhedaneyya, tirītabboti aññātattasmiṃ. Yāni kho pana tāni kilānena bhikkhunā parisāyāni, yāni bhesajjāni, seyyathī tāsāpi navanītaṃ tilamatthu bhaṇitaṃ tāni paṭiggahetvā sattaha paramaṃ sannidhikārakaṃ paribhuñjitabbāni, taṃ atthakammayato nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Mesosesakaṃ bhikkhunā vassikasāṭikā cīvaraṃ pariyesitabbaṃ, atha mesosesakaṃ nivesetabbaṃ, āhūnena ca mesosesakaṃ cīvaraṃ pariyeseyya, āhūnena ca mesosesakaṃ katvā niveseyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhusahassamaṃ cīvaraṃ datvā kupito anadīyamāno ācinteyya vā ācintapeyya vā, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu samassataṃ viññāpetvā tattha viyyāhi cīvaraṃ viyyāpeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhuṃ paneva uddissa aññātako gahapati vā gahapatānī vā tattha viyyāhi cīvaraṃ viyyāpeyya, tatra ce so bhikkhu pubbe appavārito tattha viyye upasaṅkamatvā cīvare vikappaṃ āpajjeyya, idaṃ kho āvuso cīvaraṃ maṃ uddissa viyyati, āyatañca karotthavāditañca abbhetañca suvītañca suppavāyitañca suvilekhitañca suvitacchitañca karotha, appeva niyamameyyapi āyasmantā na kiñci mantaṃ anupathacceyyāmāti, evañca so bhikkhu vutvā mantaṃ anupathaceyya, antamaso nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Tisaha nikkhataṃ kathekathamhi paṇāma bhikkhunā paneva accekacīvaraṃ uppajjeyya, accekamaññamānena bhikkhunā paṭiggahetabbaṃ. Paṭiggahetvā yāva cīvarakālasamayā na kappetabbā, tato ce uttaraṃ na kappeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Upavasakappana kathekappanaṃ, yāni kho pana tāni āraññakāni senāsanāni sāsaṅkasammatāni, saparibhayāni, tathārūpesu bhikkhu senāsanesu viharanto ākaṅkhamāno tānaṃ cīvarānaṃ aññataraṃ cīvaraṃ antaraghare na kappeyya, seyyathī tassa bhikkhuno kaccitvā paccayā tena cīvarena uppavāsāya chārattaparamā, tena bhikkhunā tena cīvarena uppavasitabbaṃ. Tato ce uttaraṃ uppavaseyya aññatra bhikkhusammatiyā, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu cīnasaṅghe kilīpaṃ pariṇataṃ attano pariṇameyya, nissaggiyaṃ nissaggiyā pācittiyaṃ. Pattavaggo tatiyā uddesato āyasmato tassa nissaggiyā pācittiyadhammī. Tatayasmante pucchāmikassa tappārisuddhi. Dutiyampi pucchāmikassa tappārisuddhi. Tatiyampi pucchāmikassa tappārisuddhi. Pārisuddhi tayasmanto tasmā taṇhāya vametaṃ thiriyāmi nissaggiyā pācittiyaṃ. Niṭṭhitaṃ. Ime kho panāyasmanto dvenavuti pācittiyadhammī uddesaṃ ācakkhante. Sampajānamusāvīti pācittiyaṃ. Amāsāvīti pācittiyaṃ. Bhikkhupisaññā pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu anupasampannā bhaṇḍassa dhammaṃ viceyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu anupasampannena uttarikkherassa therassa sahaseyyaṃ kappeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu mittugāmena sahaseyyaṃ kappeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu mittugāmassa uttarassa pañcavīsahetuṃ adeseyya aññatra viññūhi purisāvakahīnā pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu anupasampannassa bhūtasmā pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhusahattuttāraṃ āpattaṃ anupasampannassa āroceyya aññatra bhikkhusammatiyā pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu pattavaṃ gaṇheyya vigaṇhapeyya pācittiyaṃ. Bhūtavīsavaggo paṭhamā. Bhūtagāmapāṭhapaccayā pācittiyaṃ. Aññavittake vihesake pācittiyaṃ. Ujjhāpanake khiyyanake pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghikaṃ mañcaṃ vā pīṭhaṃ vā bhiyyaṃ vā kaccaṃ vā āyokasi santharitvā vā santharitvā vā tappakammantare vā uttariyyena uttarapeyya anapajjaṃ vā gaccheyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghike vihāre seyyaṃ santharitvā vā santharitvā vā tappakammantare vā uttariyyena uttarapeyya anapajjaṃ vā gaccheyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghike vihāre pubbupakataṃ bhikkhuṃ anupagaccheyya seyyaṃ kappeyya, yassa sabbehāto bhavissati soppakamissatīti. Katvā nāyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ kuppetha anattamano saṅghikaṃ vihāraṃ na katheyya vā na kathapeyya vā pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghike vihāre upāri vā asakuttiyā āhāyapātakaṃ mañcaṃ vā pīṭhaṃ vā abhinisīdeyya vā abhinipajjeyya vā pācittiyaṃ. Mahallakaṃ pana bhikkhūnaṃ vihāraṃ kāreyya vinayena yāva dvilakkhā sahagatatappānāya ālokasandhiṃ parikkāmeyya dvacaccatānassa pariyāyaṃ appahareti. Te tena atthatattabbaṃ tato ce uttaraṃ appahareti tathāheyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jenasampāṇakaṃ udakaṃ tiṇaṃ vā matthakaṃ vā siñceyya vā siñcappeyya vā pācittiyaṃ. Bhūtagāmavaggo dutiyo. Yo pana bhikkhu asammato bhikkhuniyo āvatteyya pācittiyaṃ. Sammatopi ce bhikkhu aṭṭhagate sariye bhikkhuniyo āvatteyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhunūpaseyyaṃ upasaṅkamitvā bhikkhuniyo āvatteyya aññatra samayā pācittiyaṃ. Tatthāyasmayo gilāne hoti bhikkhunī ayaṃ samayo. Yo pana bhikkhu evaṃ vadeyya. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā cīvaraṃ dadeyya aññatra pārivaṭṭakā pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā cīvaraṃ sappeyya vā sappapeyya vā pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuniyā saddhaṃ saṃvidheyya ekadinamekaṃ paripūjeyya antamaso gāmantarampi aññatra samayā pācittiyaṃ. Tatthāyasmayo saddhakammaniyo honti mukho ca saṅghasammato sampādapeyyo ayaṃ samayo. Yo pana bhikkhu bhikkhuniyā saddhaṃ saṃvidheyya ekanāvaṃ abhiroheyya uddhagāminaṃ vā adhogāminaṃ vā aññatra tiriyantaraṇāya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu cinā bhikkhunī paribhājitaṃ maṇḍapattaṃ bhuñjeyya aññatra pubbe gahe samārambhe pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuniyā saddhaṃ ekhāvekheyya nisaccaṃ kappeyya pācittiyaṃ. Āvattavaggo tatiyo. Agilānena bhikkhunā cātumāsa paccayā bhuñjittabbo tato ce uttaraṃ bhuñjeyya pācittiyaṃ. Gaṇabhojane aññatra samayā pācittiyaṃ. Tatthāyasmayo gilānasamayo cīvaradānasamayo cīvaraghārasamayo adinnagamanassamayo nivāpirohanasamayo mahāsamayo samaṇabhattasamayo ayaṃ samayo. Paramparabhojane aññatra samayā pācittiyaṃ. Tatthāyasmayo gilānasamayo cīvaradānasamayo cīvaraghārasamayo ayaṃ samayo. Bhikkhuṃ paneva kuḷaṃ upagataṃ pūvehi vā manthehi vā abhihaṭṭhuṃ pavāreyya ākaṅkhamānena bhikkhunā dvattipatthu puripāṭaṃ gahetabbi tato ce uttaraṃ pattaṃ gaṇheyya pācittiyaṃ. Dvattipatthu puripāṭaṃ gahetvā tato nīharitvā bhikkhuhi saddhaṃ saṃvibhajitabbaṃ ayaṃ samayo. Yo pana bhikkhu putto vippavāretha anantaratthaṃ khādanīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā khādeyya vā bhuñjeyya vā pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ puttavaṃ pavāretha anantaratthena khādanīyena vā bhojanīyena vā abhihaṭṭhuṃ pavāreyya handa bhikkhu khādha vā bhuñja vīti cinnaṃ āsādameyya bhikkhavo puttasmiṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu vikāle khādanīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā khādeyya vā bhuñjeyya vā pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu sannidhikāraṃ Kaṇhakā kaṭaṇīyaṃ vibhajaniyaṃ vigateyya vibhajeyya vibhajateyyaṃ. Yadidaṃ paṇidhāni paṇītā bhojanāni seyyathīdā, tasmā navanītaṃ tilamatthu paṇītaṃ majjhamaṃ sakīraṃ daddhi. Yo pana bhikkhu evarūpāni paṇītā bhojanāni akīleno attano atthāya viññāpetvā bhuñjeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu attano mukhadvāraṃ āhāraṃ āhareyya aññatra udakadantabbo na pācittiyaṃ. Bhojanaṃ vā kho catutthaṃ. Yo pana bhikkhu acīlakassa vipārapajjikassa vipārapajjikāya vā sahatthakaṭaṇīyaṃ vibhajaniyaṃ vidateyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ evaṃ vadeyya: Ahavosa kimaṃ veṇikkamaṃ vipaṇeyya pavissasamate. Ṭhāpetvā vā adhippetvā vā uyyojeyya, kāyabhūto na meteyya. Sataṃ kaṭṭhavīṇesacca vippasannaṃ hoti, ekakasmiṃ kaṭṭhavīṇesacca vippasannaṃ hoti, te etadeva paccayaṃ katvā aññoññaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu sabhojane kule anupākacca nisajjaṃ kappeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu methungamena sataṃ rahapādajāne āsane nisajjaṃ kappeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu methungamena sataṃ eka ekāya raho nisajjaṃ kappeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu nimuntetvā sabhatto samāno santaṃ bhikkhuṃ anabhojja pūrippattaṃ vā pacchappattaṃ vā kulesu carataṃ āpajjeyya, pācittiyaṃ. Tathāyaṃ samayo: kīlena samayo, cīvarattena samayo, cīvarakārasamayo, ayaṃ tattha samayo. Akīlinena bhikkhunā cātumāsapaccayo pavāraṇassa ṭhitabbā. Aññatra kho na pavāraṇāya, aññatra na ca pavāraṇāya, tato ce uttaraṃ sattiyāya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu uyyuttaṃ senāsanaṃ gaccheyya aññatra tathārūpapaccayaṃ pācittiyaṃ. Seyyathāpi tassa bhikkhuno kocchideva paccayo senāgamaneyya dvirattatirattaṃ, tena bhikkhunā senāya vasitabbaṃ, tato ce uttaraṃ vaseyya pācittiyaṃ. Dvirattatirattaṃ ce bhikkhu senāya vasamāno uyyodhikaṃ vā pālakaṃ vā senābyūhaṃ vā anekadasanaṃ vā gaccheyya pācittiyaṃ. Acīlakavaggo pañcamo. Surāmerayapāne pācittiyaṃ. Akulapatthatake pācittiyaṃ. Udake hassatame pācittiyaṃ. Anantariye pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ bhuñjapeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu akīleno vā sevanāpekkho ca taṃ samādaheyya vā samādahāpeyya vā aññatra tathārūpapaccayaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu āriṇā dhamme sannīheyya aññatra samayaṃ pācittiyaṃ. Tatthāyaṃ samayo: tiyodhammesu sesābāhānantevāsanassa paṭhamamīsaṃ iccethi adhidhiyamīsa uṇhasamayo pariḷāhasamayo vitavutthi samayo ayaṃ tattha samayo. Navaṃ pana bhikkhunā cīvaralabhanatthena duppaṇṇakaraṇānaṃ aññatra duppaṇṇakaraṇaṃ katamaṃ vā kālāsamaṃ vā anāti ce bhikkhu tena duppaṇṇakaraṇānaṃ aññataraṃ duppaṇṇakaraṇaṃ navaṃ cīvaraṃ paribhuñjeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa vā bhikkhuniyā vā sakkamaṇāya vā sāmaṇerassa vā sāmaṇeriyā vā samaṃ cīvaraṃ vikappetvā apaccatirekaṃ paribhuñjeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa bhattaṃ vā cīvaraṃ vā nisīdanaṃ vā sacchikaraṃ vā kāyapaṇḍanaṃ vā āpaniteyya vā āpanitabbeyya vā antamaso hassapekkhāpi pācittiyaṃ. Surāpānavaggo chaṭṭho. Yo pana bhikkhu sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu ciṇṇassa pāṇakaṃ udakaṃ paribhuñjeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu ciṇṇaṃ yuddhadhammāni hatthadhikārānaṃ punagameyya ukkhāneyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu ciṇṇaṃ tuddhūlaṃ appattaṃ parajāteyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu ciṇṇaṃ ūnavesaṃ devatāpuggalaṃ upasampādeyya so ca puggalo anupasampanno te ca bhikkhū girihayi tasmā pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu ciṇṇaṃ dvayasatthena sataṃ saṃvedeyya ekadinamekaṃ paribhuñjeyya antamaso kimmantaraṃpi pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu methungamena sataṃ saṃvedeyya ekadinamekaṃ paribhuñjeyya antamaso kimmantaraṃpi pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu evaṃ vadeyya: Tathāhaṃ bhagavā tathāmantesitaṃ āciṇṇāmi yathā yame antarāyikatā me vata bhagavā tathāpadissa vata niraṃ antarāyāyāti. Bhikkhu bhikkhuhi evamassa vacanīyo. Evaṃ avacāmi bhagavantaṃ abhicchekkhānehi sadhu bhagavato appaggaṇhānehi bhagave evaṃ vadeyya: Anekapariyāyena āvuso antarāyikatā me vata bhagavatā. Yaṃ pana te padissa vata antarāyāyāti. Evañca so bhikkhu bhikkhuhi avacāmi no tatheva paggaṇheyya. So bhikkhu bhikkhuhi yaṃ vatthati yaṃ samanupassita buddhassa pāṇinī saṅkheyya yaṃ vatthati yañca samanupassiyāmi no parinissacceyya. Iccetaṃ kusalā no ce parinissacceyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu ciṇṇaṃ tathāvidhinā bhikkhunā akaraṇadhammena taṃ duttaṃ aparinissatthena sataṃ sambhuñjeyya vā saṃvaseyya vā saha veseyya kappeyya pācittiyaṃ. Samānāti so bhikkhu evaṃ vadeyya: Tathāhaṃ bhagavā tathāmantesitaṃ āciṇṇāmi yathā yame antarāyikatā me vata bhagavatā tathāpadissa vata niraṃ antarāyāyāti. So bhikkhu bhikkhuhi evamassa vacanīyo me āvuso Bhagavantaṃ abhicchekkhante. Sato bhagavato abbhakkhānānaṃ bhikkhave evaṃ vadeyya: Anekapariyāyena āvuso samantadesāpi antarāyikadhamme vuttā bhagavatā alaññamānate padesevāto antarāyāyāti. Evaṃ ye sotamānudesā bhikkhave vuccaṃ no tatheva pakkaṇeyya: So samānudesā bhikkhave evamassa vacanīyo: Ajjatagate āvuso samānudesā na ceva so bhikkhave satthā appaṭiṭṭhitabbo yaṃ paccaññe samānudesā labbhante bhikkhuhi sataṃ dvirattehi tirattaṃ sahasse yaṃ sabbe te natthacarāpi vinassante. Yo pana bhikkhu ciṇṇatthatthā nissinnaṃ samānuddesaṃ upalappeyya vyupadāpeyya vyasamucceyya vyasahaviceyya kappeyya pācittiyaṃ. Sappāṇabhāgo sattamo. Yo pana bhikkhu bhikkhuhi saha dhammikaṃ vuccamino evaṃ vadeyya: Na tāvāhaṃ āvuso itthamsaṃ sakkapaṭisaggasmiṃ yāva nāññaṃ bhikkhuṃ cittaṃ vinayadharaṃ paripucchāmīti pācittiyaṃ. Sakkamaṇena bhikkhave bhikkhunā aññātabbaṃ paripucchitabbaṃ paripañhitabbaṃ aññātatthasamiyaṃ. Yo pana bhikkhu pātimokkhe uddesamine evaṃ vadeyya: Kappanimehi kuṭeṇḍukaṭṭhakehi sakkapatehi uddiṭṭhehi yāvadeva kukkuccāya vihiṃsāya vilekhāya saṃvattantīti sakkapaṭavivaṇṇanake pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu anvaddhammesaṃ pātimokkhe uddesamine evaṃ vadeyya: Iddhinneva kho ahaṃ jinnāmi ayaṃ bhikkhuradhammo sāṭhakatā sāṭhapariyāpanno anvaddhammesaṃ uddesaṃ āgacchatīti. Tañca bhikkhu aññe bhikkhū jineyyaṃ na sannappabbaṃ iminā bhikkhunā dvatthakataṃ pātimokkhe uddesamine kappanneveti uppayyatīti. Na ca tassa bhikkhunā aññāṇakena mutti atiyāñca tattha āpataṃ āpannā. Tañca yathātha mokkaritabbo uttare ca samāho āropitabbo tassa te āvuso ālepetassa te tullaṭṭhaṃ yatvā pātimokkhe uddesamine na sādhu kahaṃ. Idaṃ tasmā mohanake pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa kuppito anattamano pahāraṃ dadeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa kuppito anattamano daḷhasantikaṃ ugiriya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ amūlakena saṅghe disesena anantasseyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa sijjhacakkhukaccaṃ uppaṭiheyya iti so muhuttampe apasuppavisatīti etadeva paccayaṃ katvā anaññaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhūnaṃ bhaṇḍanacittānaṃ kalahacittānaṃ vividhakkhaṇānaṃ ubhāsuttaṃ dadeyya yaṃ ime pane santhetaṃ sosameti etadeva paccayaṃ katvā anaññaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu dhammikānaṃ kammānaṃ chandaṃ datvā pacchākheyya na dhammaṃ āpajjeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghe vinajjeyya kathāyaṃ vattamānāya datvā uddāsanā pakkameyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu samaggena saṅghena cīvaraṃ datvā pacchākheyya na dhammaṃ āpajjeyya yathāsatto taṃ bhikkhu saṅghe kālepaṃ pariṇamentīti pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu cinna saṅghe kālepaṃ pariṇataṃ puggalaṃ sapariṇameyya pācittiyaṃ. Sahadhammikaveggo aṭṭhamo. Yo pana bhikkhu raññokkattiyo samādhipi sattassa anakkhantarajjake anakkhantarattānake pubbe appaṭisaṃviditaṃ antanilaṃ atthakameyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu ratanaṃ ve ratanasammataṃ ve aññatra aciramme ve aciravattatā ve uggaṇheyya ve uggaṇhapeyya ve pācittiyaṃ. Ratanaṃ ve pana bhikkhunā ratanasammataṃ ve aciramme ve aciravattate ve uggahetvā ve uggahapetvā ve na kappetabbā yassa bhavissati harissatīti ayaṃ tattha samicche. Yo pana bhikkhu santaṃ bhikkhuṃ anappuchchā vikāle kāmaṃ paviseyya aññatra tathārūpaṃ accayikkakaraṇīyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu addhameyyaṃ ve dandhameyyaṃ ve vessānameyyaṃ ve sacchikaraṃ kārapeyya bhedanaṃ pācittiyaṃ. Navaṃ pana bhikkhunā maccaṃ ve pasaṃ ve kārayamānena addhaṅgulapātakaṃ kāretabbaṃ sugataṅgulena aññatra hetumeyya ananiyataṃ atthakameyya tato chedanaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu mañcaṃ ve pīṭhaṃ ve tūlonadaṃ kārapeyya uttīlonakaṃ pācittiyaṃ. Nisīdanaṃ pana bhikkhunā kārayamānena pamāṇikaṃ kāretabbaṃ pamāṇadhigato sugatavidateyya tiriyaṃ tiyāthaddassa vidatthidaṃ atthakameyya tato chedanaṃ pācittiyaṃ. Gaṇḍūparajataṃ pana bhikkhunā kārayamānena pamāṇikaṃ kāretabbaṃ tathetaṃ pamāṇadhigato sugataṃ vidatthiyā sugatavidatthiyā tiriyaṃ atthattiyo taṃ atthakameyya tato chedanaṃ pācittiyaṃ. Vassikasīlikaṃ pana bhikkhunā kārayamānena pamāṇikaṃ kāretabbaṃ tathetaṃ pamāṇadhigato sugatavidatthiyā sugatavidatthiyā tiriyaṃ atthattiyo taṃ atthakameyya tato chedanaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu sugatacīvaraṃ pamāṇacīvaraṃ kārapeyya antarikaṃ ve chedanaṃ pācittiyaṃ. Tathetaṃ sugatassa sugatacīvaraṃ pamāṇadhigato navavidattiyo sugatavidattiyo tiriyaṃ vidattiyo idaṃ sugatassa sugatacīvaraṃ pamāṇaṃ. Ratanaveggo navamo. Uddhatakā āyasmanto dvenavuti pācittiyadhammi. Tatthāyasmante pucchāmi, kā ca te parisuddhi? Dutiyampi pucchāmi, kā ca gacchatha parisuddhe. Tatiyampi pūjaṃ gacchatha parisuddhe. Parisuddhetha āyusmantā tasmā taṇhāya va mettaṃ dhārayāmi. Pācittiyaṃ naṭṭhita. Ime kho panāyusmanto cattāro pāṇintesanīyā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā antaragharappavattiyāha tattha khādanīyaṃ ve bhojanīyaṃ ve saha tappāṇaṃ gahetvā khādeyya ve bhuñjeyya ve paridesetavve tena bhikkhunā girihaṃ āvusotammaṃ apaccaṃ asampāyaṃ pāṇintesanīyaṃ. Taṃ paridesemāti. Bhikkhū paneva kulesu nimantetā bhuñjante, tatra ce bhikkhunī vussasamena rūpāntita honti, idaṃ so padītha, idaṃ āṭāna, tiṭṭhati tehi bhikkhū, esā bhikkhunī āpatissā, tiṭṭhāpi āpassa katvā bhikkhuniyā ve bhikkhū bhuñjati, te ekassapi ce bhikkhunā paripūtiyā taṃ bhikkhūnaṃ āpasati, taṃ āpassa katvā bhikkhuniyā ve bhikkhū bhuñjati, te paridesetavve tehi bhikkhūhi girihaṃ āvusotammaṃ apaccaṃ asampāyaṃ pāṇintesanīyaṃ. Taṃ paridesemāti. Yāni kho panitāni sekkhasammatāni kulāni. Yo pana bhikkhu tathārūpesu sekkhasammatesu kulesu pubbe animantito agilāno khādanīyaṃ ve bhojanīyaṃ ve saha tappāṇaṃ gahetvā khādeyya ve bhuñjeyya ve paridesetavve tena bhikkhunā girihaṃ āvusotammaṃ apaccaṃ asampāyaṃ pāṇintesanīyaṃ. Taṃ paridesemāti. Yāni kho panitāni āraññakāni senāsanāni sāsakasammatāni sapparibhayāni. Yo pana bhikkhu tathārūpesu senāsanesu viharanto pubbe aparisaṃviditāyaṃ khādanīyaṃ ve bhojanīyaṃ ve acirame saha tappāṇaṃ gahetvā agilāno khādeyya ve bhuñjeyya ve paridesetavve tena bhikkhunā girihaṃ āvusotammaṃ apaccaṃ asampāyaṃ pāṇintesanīyaṃ. Taṃ paridesemāti. Uddhaṭṭhā kho āyasmanto cattāro pāṇintesanīyā dhammā. Tatthāyasmante pucchāmi, gacchatha parisuddhe. Dutiyampi pucchāmi, gacchatha parisuddhe. Tatiyampi pucchāmi, gacchatha parisuddhe. Parisuddhetha āyusmanto tasmā taṇhāya va mettaṃ dhārayāmi. Pāṇintesanīyaṃ naṭṭhita. Ime kho panāyusmanto pañcasatante sekkhāya dhamme uddesaṃ āgacchanti. Parimaṇḍalaṃ nivesesamāti sekkhā. Karaṇīyaṃ parimaṇḍalaṃ pārupesamāti sekkhā. Karaṇīyasappaṭicchāno antaraghare gamisamāti sekkhā. Karaṇīyasappaṭicchāno antaraghare nisīdisamāti sekkhā. Karaṇīyaso sambuddho antaraghare gamisamāti sekkhā. Karaṇīyaso sambuddho antaraghare nisīdisamāti sekkhā. Karaṇīyo okkhaṭṭhacakkhū antaraghare gamisamāti sekkhā. Karaṇīyo okkhaṭṭhacakkhū antaraghare nisīdisamāti sekkhā. Karaṇīyena okkhaṭṭhakāyo antaraghare gamisamāti sekkhā. Karaṇīyena okkhaṭṭhakāyo antaraghare nisīdisamāti sekkhā. Karaṇīyo parimaṇḍalavaggo paṭhamā. Na ujjhācikāyo antaraghare gamisamāti sekkhā. Karaṇīyena ujjhācikāyo antaraghare nisīdisamāti sekkhā. Karaṇīyo apasatto antaraghare gamisamāti sekkhā. Karaṇīyo apasatto antaraghare nisīdisamāti sekkhā. Karaṇīyena kāyappacālakaṃ antaraghare gamisamāti sekkhā. Karaṇīyena kāyappacālakaṃ antaraghare nisīdisamāti sekkhā. Karaṇīyena bāhuppacālakaṃ antaraghare gamisamāti sekkhā. Karaṇīyena bāhuppacālakaṃ antaraghare nisīdisamāti sekkhā. Karaṇīyena sīsappacālakaṃ antaraghare gamisamāti sekkhā. Karaṇīyena sīsappacālakaṃ antaraghare nisīdisamāti sekkhā. Karaṇīyo ujjhācikavaggo dutiyo. Nakkhappagāto antaraghare gamisamāti sekkhā. Karaṇīyena nakkhappagāto antaraghare nisīdisamāti sekkhā. Karaṇīyena okuṇṭhito antaraghare gamisamāti sekkhā. Antaraghare nisīdisamāti sekkhā. Karaṇīyena okuṇṭhikāyo antaraghare gamisamāti sekkhā. Karaṇīyena pallatthikāyo antaraghare nisīdisamāti sekkhā. Karaṇīyo chappisaddisarūpā sakkaccaṃ padaṃ paṭiggahesamāti sekkhā. Karaṇīyo padasaññimana padaṃ paṭiggahesamāti sekkhā. Karaṇīyo samāsūpakaṃ padaṃ paṭiggahesamāti sekkhā. Karaṇīyo samāsaṭṭhakaṃ padaṃ paṭiggahesamāti sekkhā. Karaṇīyo khabbakavaggo tatiyo. Sakkaccaṃ padaṃ bhuñjisamāti sekkhā. Karaṇīyo padasaññimana padaṃ bhuñjisamāti sekkhā. Karaṇīyo sabbadinna padaṃ bhuñjisamāti sekkhā. Karaṇīyo samāsūpakaṃ padaṃ bhuñjisamāti sekkhā. Karaṇīyo natthupato āmantatvā padaṃ bhuñjisamāti sekkhā. Karaṇīyo sūpaṃ ve kiñcanaṃ ve āsanena paricchāti samayabbhiyyo khammiyataṃ upādiyati sekkhā. Karaṇīyo sūpaṃ ve āsanaṃ ve agilāno attano atthāya viññāpetvā bhuñjisamāti sekkhā. Karaṇīyo ujjhānasaññī parisamphattaṃ āropisāmi te sikkhā karaṇīyāni. Te mahantakappalaṃ karissāmi te sikkhā karaṇīyaṃ. Parimaṇḍalaṃ āropaṃ karissāmi te sikkhā karaṇīyā. Tayo pañcavaggo catutthaṃ anāhaṭikaṃ parimukhadvāraṃ vivarissāmi te sikkhā karaṇīyā. Napphañcamino sabbaṃ hatthaṃ mukhe pakkhepisāmi te sikkhā karaṇīyā. Nassakappalena mukhena pacchīharissāmi te sikkhā karaṇīyā. Nappaṭūkhe pakkhāpayissāmi te sikkhā karaṇīyā. Nakkhappalāvaccheṭṭhakaṃ bhuñjissāmi te sikkhā karaṇīyā. Avakkaṇṇakārakaṃ bhuñjissāmi te sikkhā karaṇīyā. Hatthanuddhonakaṃ bhuñjissāmi te sikkhā karaṇīyā. Sadvākārakaṃ bhuñjissāmi te sikkhā karaṇīyā. Jivhānicchārakaṃ bhuñjissāmi te sikkhā karaṇīyā. Naccapoccapokārakaṃ bhuñjissāmi te sikkhā karaṇīyā. Kappalāvako pañcamo nassarossarokārakaṃ bhuñjissāmi te sikkhā karaṇīyā. Nāhaṭanillehakaṃ bhuñjissāmi te sikkhā karaṇīyā. Nappaṭanillehakaṃ bhuñjissāmi te sikkhā karaṇīyā. Oṭṭhanillehakaṃ bhuñjissāmi te sikkhā karaṇīyā. Sāmisena hatthena pānīyathālakaṃ paṭiggahessāmi te sikkhā karaṇīyā. Sasantakaṃ pattadhovanaṃ antaraghare chaḍḍessāmi te sikkhā karaṇīyā. Sammattaṃ sabhojanapāṭisaṃyuttaṃ naccatappaṇe sahakārena saddhammaṃ desessāmi te sikkhā karaṇīyā. Dantapaṇe sahakārena saddhammaṃ desessāmi te sikkhā karaṇīyā. Nasatappaṇe sahakārena saddhammaṃ desessāmi te sikkhā karaṇīyā. Āvuttappaṇe sahakārena saddhammaṃ desessāmi te sikkhā karaṇīyā. Sorossarovaggo chatthaṃ nappaṭūkarāla sahakārena saddhammaṃ desessāmi te sikkhā karaṇīyā. Upahānarāla sahakārena saddhammaṃ desessāmi te sikkhā karaṇīyā. Yānakaṭṭha sahakārena saddhammaṃ desessāmi te sikkhā karaṇīyā. Sayānakaṭṭha sahakārena saddhammaṃ desessāmi te sikkhā karaṇīyā. Nappalāṭikāya nissana sahakārena saddhammaṃ desessāmi te sikkhā karaṇīyā. Navedittasesa sahakārena saddhammaṃ desessāmi te sikkhā karaṇīyā. Oggatitasesa sahakārena saddhammaṃ desessāmi te sikkhā karaṇīyā. Chamāya nisīdatvā āsane nissana sahakārena saddhammaṃ desessāmi te sikkhā karaṇīyā. Nīce āsane nisīdatvā ucce āsane nissana sahakārena saddhammaṃ desessāmi te sikkhā karaṇīyā. Ṭhitā nissana sahakārena saddhammaṃ desessāmi te sikkhā karaṇīyā. Pacchato gacchanto purato gacchanto sahakārena saddhammaṃ desessāmi te sikkhā karaṇīyā. Appaṭṭhena gacchanto appaṭṭhena gacchanto sahakārena saddhammaṃ desessāmi te sikkhā karaṇīyā. Saro saddhammadesanā pāṭisaṃyuttaṃ naṭṭheto agilāno uccāraṃ vibhajasavaṃ vikārissāmi te sikkhā karaṇīyā. Harate agilāno uccāraṃ vibhajasavaṃ vikāraṃ vikārissāmi te sikkhā karaṇīyā. Udake agilāno uccāraṃ vibhajasavaṃ vikāraṃ vikārissāmi te sikkhā karaṇīyā. Tayo pakkaṇṇakā naṭṭhitā pāṭukavaggo sattamo uddiṭṭhako āyasmato pañcasate sikkheyyato me. Tatthāyasmante pucchāmi kañcatha pārisuddhi. Dutiyampi pucchāmi kañcatha pārisuddhi. Tatiyampi pucchāmi kañcatha pārisuddhi. Pārisuddhetthāyasmanto tasmā tuṇhī yāvametaṃ dhārayāmi. Sekkiyaṃ naṭṭhitaṃ. Ime kho panāyasmanto satta adhikaraṇasamathā me uddesaṃ āgacchanti. Uppannā panānaṃ adhikaraṇasamathāya vūpasamāya samukhaṃ vinayo ṭhitabbo, satte vinayo ṭhitabbo, amūḷhaṃ vinayo ṭhitabbo, pariññāya kāretabbaṃ. Yebhuyya sikkhā dasapabbeyya sikkhā, tena vata rakkhati. Uddiṭṭhā kho āyasmanto satta adhikaraṇasamathā me. Tatthāyasmante pucchāmi kañcatha pārisuddhi. Dutiyampi pucchāmi kañcatha pārisuddhi. Tatiyampi pucchāmi kañcatha pārisuddhi. Pārisuddhetthāyasmanto tasmā tuṇhī yāvametaṃ dhārayāmi. Adhikaraṇasamathā me naṭṭhitā. Uddiṭṭhā kho āyasmanto nidaнаṃ. Uddiṭṭhā cattāro pārājikatā me. Uddiṭṭhā terasa saṅghādisesatā me. Uddiṭṭhā dve aniyatatā me. Uddiṭṭhā taṃsa nissaggiyapācittiyatā me. Uddiṭṭhā dvenavati pācittiyatā me. Uddiṭṭhā cattāro pāridesanīyatā me. Uddiṭṭhā pañcasate sikkheyyato me. Uddiṭṭhā satta adhikaraṇasamathā me. Ekataṃ tassa bhikkhavato suttāgataṃ suttapariyāpannaṃ anvaddhamesāṃ uddesaṃ āgacchati. Tattha sabbehi vessāmikehi samudāyamanehi avivadamānehi sikkhitabbanti. Uttaratesaṃ naṭṭhitā bhikkhupātimokkhaṃ naṭṭhitaṃ.